Ndeq kance dengan ni kirangan anu nipu. Kanggo teraos lengeq, saq lengeq niki doang laguq meno. Tentang lamun tie adeq milun sesat dengan laun, oh, dendeq ngaji ojok anu tie jaq, ye tarekat Gamgamiyah teganggang surge no harus bayah bejulu beli tiket. Oh, dendeq tie kanggo kene menike daripade milu tersesat dengan yang pekene tarekat Gamgamiyah. Kepeng teganggam, kepeng. Mae, adeq saq tame surge ni kepeng. Penoq ndeq terjadi, ye penoq terjadi maraq niki, kanggo gibah nike meno. Adeq saq aman, eleq akidah, eleq masalah bab gibah. Ye doang mut gaweq bilang jelo masalah niki. Adeq saq wikan, embe saq aran gibah mubah, kance gibah muharram. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Puji syukur kehadirat Allah Azza wa Jalla saq senantiase ngejongkok tiang pelungguh sami nikmat tanpa henti, nikmat saq ndeq nuah terputus sedikit pun terhadap tiang pelungguh sami. Mulai langan awal pertame kali tiang pelungguh sami teciptaan eleq alam lahut sampe tiang pelungguh sami umur mangkin niki sareng-sareng tebedait bermuajahah di satu tempat yang mulia, dan alhamdulillah nikmat tersebut pun tidak pernah diputus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq alam mulki. Nikmat saq paling agung tetep ndeq naraq malik kecuali nikmat iman saq tertanem eleq setiap jiwe tiang pelungguh sami. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq selalu ngejongkok tiang pelungguh sami segale sesuatu tanpa pamrih. Tanpa pernah ndeq maraq tiang pelungguh sami ngerunguq bije jari, ngerunguq dengan, lamun bedoe karyawan, ngerunguq karyawan, tebengen nikmat, tebengen lebih isiq tiang pelungguh sami, araq kesalaqan di taun ndeq keremonan bejulu, tetep laguq bengen. Apalagi niki kebanyakan dari ibu-ibu maraq bije, ngendeng epeng, ndeq tao ndeq ngeremon juluq ngono kan. Bih-bihan siq ngeremon, subhanallah, peneng telaguq aneh penting buq kepeng leq dengan toaq aku nike. Ina tunas kepeng, maq ina, nare kepeng julu-julu ni, mi peneng ni, bapaq am den ini beng kepeng ngan laeq. Laguq tetep ngejongkok maraq nike. Subhanallah siq luar biase. Tetapi berbeda dengan Allah. Ndeq tuah terputus sedikit pun nikmat dari beliau, rahmatnya dari beliau, ndeq tuah tekeremon, walaupun tiang pelungguh sami kurang ajar luar biase terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan alhamdulillah, ya ampun wajib sekali selalu bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah ala kulli halin wa ni'matin. Sholawat dait salam ngiring selalu tiang curahkan kepada Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ngiring sareng-sareng yet bersolawat kepada beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma. Datang malaikat Jibril menyampaikan pesan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, engkau mendapatkan pesan salam dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun araq panjak kaji, lamun araq umat panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala, gaweq tobat selame setahun, ya ampun, yaq terimaq tobat." Laguq kan mun tolaq siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selame setahun, lamun yaq syarat teterimaq tobat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala harus gaweq tobat selame setahun, ndeq yaq mungkin umat yaq tao gaweq tobat, harus yaq beribadah setahun juluq. Akhir malaikat Jibril Lalu ndeq keterimaan dia. Kedua kali dateng. Aoq aneh saq kedua kali niki, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun araq umat tem yaq gaweq tobat selama sebulan. Kemben, ye penoq laloq kelalian umat ke. Bahkan lampeqn sejelo sampai sejam. Ndeqn kayun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun araq umat tem gaweq tobat araq sejelo teterimaq siq Neneq, ndeqn kayun. Lamun araq umat tem gaweq tobat araq sejam, teterimaq tobat siq Allah, ndeqn kayun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai sejam doang. Bayangkan, ite doang lamun sembahyang subuh araq dua rakaat doang kemales gaweq, apalagi gaweq tobat. Kadang-kadang ini temales laun. Ataupun mut gaweq non sembahyang laguq atit benteq lain angen teh. Ndeq tuah ini tulus, masih araq beban, beban duniawi, duniawi, duniawi niki tanpa ada timbul rasa mahabbah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala waktu tiang pelungguh samin gaweq ibadah. Dan pada akhirnya, malaikat Jibril pun mendatangi Rasulullah terakhir kalinya niki. Ni pesan Allah terhadap pelungguh, "Wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lamun araq umatem gaweq tobat, kecuali dalam setahun, mun sembih irup en gaweq maksiat, mun gaweq en tobat kecuali dalam setahun ataupun sebulan ataupun sejelo ataupun sendeq neman, ndeqn tao ucapan isiq lisan tiang pelungguh samin kalimat taubat kepada Allah, laguq eleq dalem ate merase bersalah, merase nyesel eleq segale sesuatu perbuatan maksiat tem eleq dunie niki, maka Allah menerima taubatnya." Napi buktin Allah menerima taubat orang tersebut? Buktinya bahkan diceritakan eleq dalem Al-Quran niki. Hai niki Fir'aun, Fir'aun itu hakikatnya sudah mau diterima taubatnya oleh Allah. Taubat udah diterima waktu nyaq tenggelam niki. Waktu nyaq kecelem, ye taon muk imani wah Tuhan dengan saq beriman. Umat Nabi Musa alaihi salam, ye ampun mate. Sebenar teterima taubat Fir'aun. Laguq ketika itu malaikat Jibril ndeqn terimaan, langsung ngentame ojok dasar laut paling dalem mun bait lumpur saq warne bereng niki mun sompel biwih Fir'aun waktu niki kemben. Seandainya teterima taubat nani siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeqn pantes ni seorang Fir'aun begitu luar biasa gaweq maksiat, ndeq nape maksiat leq pribadi, penuh dengan penderitaan kepada manusia. Siq saking meriqin saq aran malaikat Jibril, tesompel sampeqn burung ngentau ucapan kalimat maaf. Ya ampun, onyaq-onyaq, lamun bedoe sifat pendendem, sifat sakit ate, sifat sombong niki, onyaq-onyaq, walaupun tiaq araq niat tetobat eleq akhir hayat niki, tesompel tisiq malaikat Jibril. Kemben penoq laloq beng keburukan ojok umat. Ya. Maknanya adalah napi sombonget niki pejaoq, egot niki pejaoq, ambeket niki pejaoq, egoiset niki pejaoq. Adeq bae sadar diri sebagai manusia, hamba Allah yang tetu-tetu rendah di hadapan Allah. Laguq ye sulit memang perkara-perkara maraq niki. Ya contoh masalah mangkin, ye tetep gaweqn saq aran ibadah, laguq ye tetep gaweqn. Paling ya bahas masalah gibah saq wiq lanjutan eleq majelis anu niki. Tetep saq paling masalah bab gibah niki ndeq tuah iniq sampai pahami tentang bab gibah. Bilang jelot ngerumpi, bilang buk, bilang gedeng, bareh araq batur te ngeraos penasaran temilu temelinggih. Oh iye wah tie sere nikmat idap, kepo, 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 akhir nyonyor nyenyer kemaiq ruen pemuaqan waktu nyaq raos dengan. Macem lah ruen rot wajah, rot muka, subhanallah. Ndeq sadar ternyata niki leq begibah niki. Lamun sesuai fakta, gibah. Lamun ndeq sesuai fakta, fitnah. Raos dengan hukum men fitnah lamun ndeq araq data. Raos dengan lamun araq data kance fakta, yang penting masalah raos saq masalah lenge, maka hukumnya jatuh kepada gibah. Inget nike, lamun raos dengan saq lenge, aib dengan, maka hukumnya adalah gibah. Lamun raos solah ndeqn termasuk. Ye ampun selalu teraos solah batur. Lamun kene megibah solah baruq ndeq nyocok kalimat gibah solah, ndeq termasuk. Saq gibah niki lamun raos dengan saq lenge, maka hukumnya adalah gibah. Saq mbe kenen? Angan bilang jelo terus sai, napi muteraos tetangge, semeton, terus batur dengan alim, selapuq kalangan muteraos. Saq paling parah lamun teraos dengan alim. Walaupun alim niki kelihatannya sombong terkadang nggih, tetep hukumnya jatuh kepada gibah. Muq gibah niki pun tetep bedose tendah, walaupun dengan nike saq muteraos saq bermaksiat. Tetapi engat gibah niki araq du. Saq pertame gibah muharram, saq teharaman. Saq kedue mubah, saq tekanggoan. Contoh, maraq uiq leq majelis pajeri, niki pulan inaq Icuk, terus niki inaq Ituk, meno. Imuk, wah, Icuk kance Imuk, meno. Ngoneq-ngoneq ngecok kan terus, meno. Ah, araq meno inaq Icuk niki. Oh, ampura. Ampura ya. Contoh niki. Inaq Icuk, inaq Imuk. Inaq Icuk niken gaweq maksiat. Inaq Imuk pade endah gaweq maksiat. Maksiat saq niki, enget pinaq contoh nadin saq jelap dipahami nggih. Niken gaweq maksiat ngenem. Ngenem. Ngenem berem nike. Berem. Tuak. Terus inaq Imuk. Ngenem berem. Contoh niki. Contoh. Pade ntan enem berem, ngono. Gaweq maksiat. Inaq Icuk enem berem, inaq Imuk enem berem. Muq teserminan isiq inaq Itah. Araq. Teserminan isiq inaq Itah. Ane, makaq mentie pegawean toleq-toleq seni, kan? Makaq mentie. Oh, langsung ngen lumbar inaq Itah ni. Bedait kance Amok meno, inaq Amok meno. Mok, Mok, Amok, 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 ngono. Hei, baruq mok kengat no Icuk kance Imuk keno niken ngenem to, berembe dadah. Mase, mase. Terus ngeraos, dateng terus inaq, hah? Inaq Udin ngono. Ye kembe no, ye kembe. Angkaq Imuk kance Icuk, inaq Imuk, ye ngenem meno. Duduk-duduk dan ngenem. Mase. Ya berembe cerite makaq sampe maraq mentie. Ah, biase singaq saq due tie jaq memang mulaq mentie masing kocet doang, sirin terus belo, sirin belo, sirin. Dateng malik saq lain, berembe? Oh iye, wah laeq doang no, sendeqman merariq no memang mulaqan ye anu gati memang tie, odong pegawean. Laguq enggaq doang papan merariq tobat, laguq nani pasen teseang no sirin malik ngelunjak tie, nit mut raos dengan kan. Malik ketuah meno kekurangan. Nini tekene memang tie, bedoen anu mentoaq nendong mebani lawan, laeq wajar jari teseang isiq semame. Malik romboqan. Mie doang paling keras mesaqan tie. Wajar jarin mentoaqan saq nine no cerewetan juk nie. Sirin malik romboq. Di niniq ku tutuq-tutuq jarin kan. Di niniq tutuq. Ya Allah, nikmat memang ras dengan jaq. Ras diriq jaq baruq terus langsung sakit ati merapah nente. Subhanallah. Nah, napi hukumen inaq Itah niki raos dengan sementare raos saq lenge? Muq araq date kance fakta. Hukumnya adalah gibah. Tetapi gibahan inaq Imuk kance inaq Ituk ye bede. Lamun inaq Imuk niki ngenem nenaqan, munajah dengan. Sere ndeq naraq beton lile-lile leq julun dengan penoq. Oh, tie jaq mulaq ni inaq Imuk, tie mulaq maraq mentie, neraq lalu dadah, mulaq mbe kurang ajar, bilangan laeq, ndeq naraq dengan bebalaqan tie manusie tie, ngono kan? Tetep hukumen adalah gibah. Terus lamun inaq Icuk niki walaupun gaweq maksiat, ndeq nuah yaq penggitan diriq gaweq maksiat. Ndeq semel endah. Cuman ye tetenga doang seberaq ndeq luah beniat ya, menu doang kelelahan buniq diriq laguq ternyata apapun alasan berembe pun tat ya simpen bangke jaq pasti no sugul ambun no ya ente taon. Mun ndeq sadar inaq itah serminan inaq Icok niki, padahal ndeq nuah beniat ya tetenga siq dengan, siq takut lamun tetaon dengan. Mun niki soal niki kan stres, meno telang kepeng langsung bemabuk-mabukan, contoh meno kan. Contoh, contoh. Jari saq due niki bede jari hukum gibahan. Saq pertame lamun raos inaq Icok, niki inaq Icok nggih. Saq niki inaq Imok. Inaq Imok niki jaq ndeq nuah bani tenaq dengan, ye tedoq-tedoq entan gaweq maksiat niki meno. Tedoq-tedoq entan gaweq maksiat. Lamun niki terang-terangan, cuman walaupun terang-terangan nenaqan. Milu kanak-kanak kodeq niki terus. Malik saq nyumpaq, ampurayang nggih, godeg basong, contoh maraq niki. Sadu sebengen eleq julun kanak kodeq, akhir kanak kodeq milu-miluan ucapan kalimat saq kotor, sumpah serapah, munajah dengan jari. Lamun kiaq raos niki tentang beliau singan saq ngenem malik bahaye nenaqan ojok dengan, maka hukum adalah tetap gibah, tetapi gibahnya jatuh pada gibah mubah. Kanggon lamun yaq ndeq teraos, ndeq miaq baraq dengan milu-miluan kanak nyumpaq nyenaq laun kemben ngenem lupaq ingatan. Setan basong, ampurayan nggih. Ye doang tedengah isiq kanak. Terus jari pelajaran ojok kanak. Akhir kanak kan bedoe adep eleq gubuk, ndeq naraq bahase alus, sementare Semparu luar biase tetep terjage bahase alus saq paling kuat leq Semparu. Iye gare-gare niki penoq generasi muda ndeq naraq tao bahase alus, bahase serapah doang kadu. Hukum men gibah mubah. Sementare inaq Imok, niki inaq Icok, niki inaq Imok. Lamun raos tetep hukum gibah. Kemben, ya mut raos lengen. Terus kedue gibah saq mbe, ndeqen gibah mubah, laguq gibah haram. Kemben hukum gibah haram? Lamun yaq serminan em kembe yaq becerite bilang ngebuk. Padahal mum serminan siq tiang pelungguh samin kemungkaran, ndeq em langsung tegur, tetep hukum bedose tiang pelungguh samin. Ndeq em tao tegur, tegur isiq kekerasan, cukup em. Namun ndeq tao siq keras meno, cukup siq suare. Ndeq em tao siq suare, cukup isiq doe angen. Laguq niki jaq ndeq em tao selapuqan, awas jaq ceritaq bilang ngebuk uni. Ni aruam ceritaq dengan ojok bilang ngebuk, ternyate pas nane ni mutetenga tekarang isiq inaq itah ngenem nani jaq, ya Allah, tobat, engkah aku mele, ya Allah, nani gare-gare ni jaq sereng kelile leq dengan gubuk, akhir teterimaq tobat. Muq berembe? Muq inaq itah, sopoq erup selamen erup niki bilang ngebuk ton becerite sampe mate tersimpen imet negatif untuk inaq Imok. Ye paling bahaye, ye pun tekene gibah haram. Napi makne jarin? Semaksiat-maksiat dengan lamun yaq mesaqan gawean, inget ite beduit maksiat. Semaksiat-maksiat dengan lamun nenaqan kepada kemungkaran, wajib hukum tiaq tegur, dendeq tiaq raos bilang ngebuk. Ye doang sin sede dengan laun. Ternyate dengan saq gaweq maksiat niki langsung gaweq tobat, muq ite enggaq masih ndeqman gaweq tobat, tie setan, tie uni terus. Padahal wah teterimaq tobat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Burung ngejarin pengaji etekek bilang jelo, bilang mbe taoq pengajian ilmu lumbar ngaji, laguq ndeq tuah sadar entan diriq dengan wah teterimaq tobat masih meraos lenge dengan niki leq erup em. Muq berembe entan, ya ampun tekene paling bahaye dengan begibah ketimbang dengan gaweq zine. Lamun zine sekali endeng tobat ojok Neneq muq teterimaq Deside Allah, sementare gibah harus em endeng ampun eleq Neneq. Terus kedue, endeng reden ojok dengan saq ndeq demen teraos. Mumbi lain dengan niki harus em boyaqan. Mangkin keadaan em sekarat, berembe temiaq boyaqan. Iye taoq peneng, iye taoqn lebih parah. Ndeq sadar selame niki iye doang siq sedaq citra irup, citra spiritual ke hadapan Allah gare-gare teraos dengan. Ndeq sadar bilang jelo paran diriq paling suci. Selapuq dengan maksiat doang. Laguq ite beduit maksiat, iye nyaman isiq maksiat mesaq. Dose. Nah, ampun kembali kalimat niki, hakikat tiang pelungguh samin pilah pilih. Mut pilih dose saq nyaman menurut masing-masing. Kemudian menghakimi dosa orang yang kita tidak sukai. Nilainya adalah anggap diriq paling kena. Mau akhir ndeq naraq arti beribadah, hilanglah rasa tulus beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penoq dengan beribadah tame nerake, penoq dengan gaweq maksiat, laguq sekalin gaweq tobat penuh ketulusan tame dalem surge. Dendeq sampe cedaq, sedaq, edaq citre pengajian teniki, ibadah niki gare-gare tiaq nilai dengan doang, lupaq nilai diriq. Nah, jarin gibah muharram niki sambe, gibah muharram niki, lamun gaweq maksiat dengan niki, wajib hukum tegur. Lamun tiaq ndeq tao tegur dengan kekerasan, cukup dengan kata-kata. Lamun ndeq bau kata-kata, doa, nanti saq jelas berubah. Tes. Ha, iyo cukup menojak. Tutup, Pan. Di bateri. Ulang. Lamun serminan kemungkaran wajib pemiaq tegur dengan kekerasan. Ndeq tao dengan kekerasan, dengan nasehat, teguran, ucapan. Ndeq tao doa. Laguq dendeq tiaq no gaweq maksiat no. Oke, ingat. Wah, memang wah sifat, memang nie girangan cerewet. Gara-gara enggak aran gibah. Jelas, ada pertanyaan tentang niki julu. Saq kedue, gibah mubah. Saq mbe kenen gibah mubah? Mut engat kemungkaran, mun tenaq dengan, sede dengan. Sandet mangkin ndeq tegur, bih tetipu. Ndeq tegur, milu lenge sifat. Ndeq tegur, milu jari maling. Ndeq tegur, milu gaweq maksiat ojok dengan niki. Harus seteraos. Saq kedue, contoh eleq selakian atau sebinian dalam hubungan rumah tangga. Sopoq bini endeng fatwa nasehat tentang selakian. Ustaz, tuan guru, kiai, nunasa niki semame ki kurang ajar, maraq meni, meni, meni. Ye doang terjadi sering niki. Ye paling kereng terjadi niki. Soal paling penoq jamaah bini niki. Ngandeq nuah beng kekakenan, anu kepeng, nunasan, nu kanggo kendeq, yaq lawanan, atau berembe kentan. Aib niki kan? Aib, eleq dalem rumah tangge. Jatuh no jok due lain pelai, ingat niki. Antare mubah kance haram. Mumraos lenge. Mumraos lenge semame ente. Entah gibah mubah, entah gibah haram. Ateliti embe lebih penoqan mudorot kance kemaslahatan. Lamun lebih penoq mudorot niki, raos niki karena nanti lamun ketuan tentang semame ente, ye isit beseang, bahaye. Ini enjok haram. Endeng fatwa maraq niki. Ya ampun, dengan pelungguh samin, dendeq ngasal-ngasal langsung ketuan perkare tentang semame, lamun ndeq tao adil entam becerite, karena bisa jadi pelungguh niki egois, eleq satu segi doang. Saq ndeq demen, eleq semame doang, mau cerita, ye doang keceritaan. Empiran taoq hukuman gibah mubah tentang niki, lamun gare-gare nike KDRT, gare-gare nike memang ndeq niniq tekene sama sekali, ye ampun beketuan berembe entah kiaq bersikep eleq semame maraq niki kanggon. Ni jaq ndeq nape beketuan malik, ye curhat nike kan bahaye, haram. Berembe entah bersikep lamun araq semame engke maraq meni, meno. Ataupun saq mame endeng fatwa, pade masih maraq meno hukumen. Demi kemaslahatan, adeq terjaga hubungan rumah tangga, karena membicarakan orang pasti hukuman adalah gibah, laguq demi kemaslahatan adeq saq hubungan rumah tangga solah, maka hukumnya adalah mubah, ndeqn haram. Terus ketelu, ndeq kance dengan ni girangan anu nipu. Kanggo teraos lenge, saq lenge niki doang laguq meno. Tentang lamun ya adeq milun sesat dengan laun. Oh, dendeq ngaji ojok anu tie jaq, ya tarekat Gamgamiyah teganggam doang, harus bebayah. Jok surga no harus bayah, bayah bejulu beli tiket. Oh, dendeq tie kanggo kena menike daripada milu tersesat dengan yang pekena tarekat Gamgamiyah. Kepeng teganggam meno kena. Sekediq-kediq kepeng. Mae, adeq saq tame surga ni kepeng. Penoq ndeq terjadi, ya penoq terjadi maraq niki kanggo gibah nike meno. Adeq saq aman eleq akidah. Eleq masalah bab gibah. Ya doang mut gaweq bilang jelo masalah niki. Adeq saq wikan embe saq aran gibah mubah kance gibah muharram. Intinya adalah kalau kita membicarakan maksiat orang lain tanpa pernah mengajarkan ke orang lain atau menjerumuskan orang lain, maka hukumnya terjatuh pada gibah haram. Lamun raos dengan laguq karena dengan saq mut raos niki napiran mudaratnya besar terhadap orang lain, maka hukum gibahnya adalah gibah mubah. Ya harus jaga. Mangkin sipat let pelai. Ya kira menti menti tetep gibah haram doang. Mut gaweq bilang jelo. Onyaq-onyaq gara-gara nike burung ngetiaq tao gaweq ibadah penuh dengan ketulusan. Kembeq burung tao tulus milu tular manuh gara-gara teraos dose dengan. Man ayyara akhahul muslim bidzambin akhar lam yamut hatta ya'mal. Hai-hai raos dosen batur sesama muslim, dosa-dosa saq lain-lain niki, wah, girang meni, girang meno. Ndeq gemes yaq mate kecuali yaqan gaweqn maksiat, dosa saq mun raos nike, lamun wah gaweqn, ya pun yaq mate. Napi maknen? Tular manuh. Selama niki girang tular manuh, raos batur. Hai girang raos batur leq niki. Penoqn. Hai girang telun ate kance semeton, kance tetanggen, penoqn. Hai girang saling raos selenge, ya ampun, ndeq nuah ini akur kerukunan rumah tangga kance bertetangga, ya penoq. Kembeq ndeq naraq dengan merasa salaq masalahan. Selalu bede argumen masing-masing. Saq salaq napi dengan ndeq nuah merasa salaq, ndeq merasa sadar diri. Tetep salaq. Mangkin lamun araq pelungguh sami saq melinggih, melungguh eleq tempat niki ndeqman pekewaan kance tetanggen, silaq bahaye, ndeq naraq gune mengaji. Saling maapan. Masih saling dengki, saling nyinyir-nyinyir kance yaqm, tetangge-tanggem saq leq gedeng-gedeng niki, endeng maaf. Mangkin silaq bareng-bareng endeng maaf. Adeq ente terimaq langkah pelungguh sami, ndeq side-ide langkah jelo niki boyaq keberkahan, boyaq rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, yeng ngiring niki cukup. Wah, magrib niki harus berat.